Nyabeta. Okunywa buna endagera. Bono gochia ng'ai ogochia ng'ai kwansa ng'ai buna are okorwa korwa. Karaigwe nagotebia ekemo, omanyete egento egetang'ani otari obwenerete komanya, inche amarwa ege nkobwate na amaandiko ya ebuku. Ng'aki ebuku egoteba Egetabu pastor. eke kiaaaa eke kere ang'e na Exodus moina, kegoteba ng'a take little wine for the stomach's sake. Eye nende Kira. twakorire ayio, tokonya Tiga koboria igoro ya oborandia, oborere. naende otamaeti nonya ase Ning'itire tobi koboka. ning'itire. Ng'o ogoitete? Ning'itire ne rinyandaru riria omogambi. Nkiaro okoboria. Kemunto nimbite ng'ende. Igo oswagire. Niswagire ning'eire chiarare ngakaga na enyama baiyeka, nkomoboria ng'a omogambi ko igo nekerero kwabwate, ngoika aria ngoakwa ibogo nko yaani ngoitwa igoro yao naende omanye gonsomera igoro ya abanto ng'a tontegeti. Eh, igo Yaani orie- otago compromise, ominimize, oe okore bionsi, Tiga okore omogambi amare. akwe iboko, nomanyete ng'a plan ki twabwate na omogambi? Eh, goika agosenyente. Eh, Ansenyente. bera bono bono twera na mokao omanyete mwansareretie amang'ana gete plan nere nabwate na Karatiga omogambi. amang'ana ayio omokungu. Ayio tindi konyatiga na are Inche timbwati epicha. mokungu naende nagokanire, naki bono otagete koigwa? Igo nga chiara amang'a twakire, aku buya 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 togotara Omogongo para. oyo ninde aa mpara, iga ang'akire na abaisi baria, egento nkere kebuna gekonywa echanga keri ngocha kobekera ande esumu, keri naki kegontacha na ebikoroto bigotioka, yaani bakang'ita, bagankorera bobe egento eki yaani baka ba. Mambia namorore. Kera rituko oroche nkobeka erumu eria ekeburi, Buna agocha ocha kondigia namoe ekefungo nari nkomanya ng'a nsangabi agosoa. Kobeka room keburi tegokonya kende because tokobeka room kebori keburi Nkamotebia ocha keburi twaragererana amo twensi twarora ng'a twasoire nyomba twensi, tari koigwa. Kagocha omana kontebia chi excuse chinde ng'a mama unajua unajua, najua nini mimi sasa? Yaya egetogokora okomokwanera keburi ngekomokwanera tokobeka keburi kemokwanere aye bono mokwanere buna mama omwabo ng'ora iga. Okonyora akorespond. Rora rusia emori eria inse aria, emori eye tari ng'a okonyesiba ase obonyansi, okonyesiba ase oko okomena amaroba, egere ekore ki? Ekong'e ekeburu. Emori. Eeh gose ekomena amaroba Yaya yamanya. gose nayebeka nsa aa Aa ase obochafu iga ama nyatichi, nchungo onyatichi aria. Nyatichi Emori eye nayebeka nsa nari eng'ina etanya Aa kwana. na obochafu bore Yanderana. nsa, buna ota ogotaka korwaria emori. Obochafu. Omanye ore ng'a ikini nere ime. Aa nabo okorwa nkonyebisa. Nyatichi, ng'o osibi chianga chiria chianekeire mono igaa? Inche nasibi. Naye okomosiberia chianga omogaka oria omonene chinderu chichire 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 iga. Nere ong'amusiberia. Agoakana? Yaya tang'eti besa. Sagini ayio arenge onyamaete. Omwana oyo ogachete asiberie omogaka oria omonene chianga. Yaya gose omonene nabo oranyare baigwane. Nyatichi naki moigwane Atamorasimisi gosiberia buna omogaka omwana. oria omogotu chianga. Nonya ng'ina arwande anyore omwana ong'ana ere ogosiberia ogosiberia omogaka chianga. Agokorasimisa Eh? gose moigwane. Akomorasimisa. Gwasibia chianga willingly gose ago. Richiko rire komenyete obande omwana bwao omonyene agotebi ng'a kora egasi okora ng'a ntaserigwe, yaani igo noyomo ogotebi asibie chianga ara hee sagini okorora ng'a naye nagogosiberetie chiago moino aye. Naki agotebia? Nyatichi, nyatichi, osiberi sagini osiberi mogaka chianga eh. Inche tirateba ng'a kwagosa, ayio tari magoso aro, lakini imbobe gosiberia omogaka oria omonene chia chinguru atabwati, na amagoko atabwati, onye nagoaka mosiberie konyora otarachaka naki agosibia chianga chiaye obeka. Buna chichinisi chiria nchiri gogokorora nonya na ebiara, naende agoteba ng'a chinisi yaye teri gosiberigwa na brasi, igo naye kware gosiga eki na ebiara. Biasara ebi tinko ya sagini biasara ebi tinkonyara gokoria omwana bwa omonto ng'ache gosiberia omogaka oria ong'ana kebe chianga. Etabi nere nabaegeretie, yarenge y'amasikani. Mware kobeka chianga chingiya chi'amasikani, nonya na abanto nonya na abasani bane ekero bagocha ase omochie bateba ng'a yaya omong'ina oria mama Nyabeta nabwate abana barobwo naende nabaegerete. Lakini buna moiso onde ekwangosera iga aria marigiti okangechia yaani ase abasani bane, yaani ogacha bwesogete eng'encho ende ntarochi buna ere, mpaka nkarora obosoku yaani okang'aibwa ase abageni bane. Abanyabiasara baminto, ekero ogwasoka eng'encho enga buna eria aye baba bitutu, nigo nagotebia ng'a onye tari ng'a ntaigweti chinguru, nonya bono buna mwabogete, mwachiete, aye bono buna ogochia kwagenda, gwasoka kwagenda gotara, nyabete ere tingocha konya goteba ng'a yaya nonya ogenda ndoche achie buna riria gwateba ng'a ndoche naende omanyene ndoche, ere ngokora are egasi. Lakini aye, kwaboka kwagenda gotara, bono kwairanire gocha kwarembeire ng'a. Bono tiga ngo ndaragende ng'ora iga, bono okware mbere ya esaa saba igoro ng'a mama gose orure aria aareke, onye naroseti rongori mambia, na bono eye esaa saba ng'ai nakorusia chinguru roche ndoserie endagera buna gwachire iga nimaete ng'a, igo bwesemererete ore enchara, omonto okomanya omwana ogo, na enchara yakorentire. Mama gaki tochire tori serious, mpaka riria mbete omuya igo ndoche omwana obe, tingochenchi inche ndoche bono narosire na obogima bwa okobera rende rionsi ntabasa koenda nsoke. Ekero ande omuya, igo ogoteba mara sijui what, nyabete kera chinsa onye komotetea, bono rende ninki akoba oyogo rende ninki. Egento gwatebire gioka naigure, osoke, onywe omo. Mama nkero nagochandire tiga Tiga oigwe rende. bono, tegerera, tiga bono abwo gwachire ekebiro igoro, manya, abagaka mbari korigereria ekieni. Mbari korigereria kende, igo bakorigereria etabia. Bono oroche omogaka oyo okoirire, amanye konyora akwabogete korwa borere, okagenda emechie goeta buna emeri go round ase abagisangi baria ba abasubati baria bono mwairwe torabwo ense eywo. Igo ore buna emeri go round goeta goeta, tori kwabusa, tori gosibia sani, tori korosia nonye breakfast omochie oywo, oroche na amatuko arenge orabe ero, naende omanye koirana gocha bono, igo okoirana kobwate esawadi ko- ko- ko kwabeire mosigo, oroche ninkoigorete. Omosacha ekero akoirire igo nagwanchete nabo agoika nyomba agokonye gokora egasi. Mwasimekire bono inwe baba? Ee, ntwasimegete. Obuya mwanyorete? Ee. Obo bwa Ruto? Aa, obo ntwaenda tokagora eduka. Eduka? Ee. Ne rigori riria elifu sita gose na? Yaya mbake iyake. Oo. Ee. Bono risimeka richagete. Ee. Nore ninche mbono omobere buna ore bobe tindasimeka okorema korokwo nindemete, Ee. ninche nsimeke. Embura nero, Ee. nabo ogocha gosimeka. Ee bono. Ee. Ah, bono inche gose ngocha gokoa omwana one gaki Yaya tokona ti- koriba na amang'ana bosa iga nonye na amache enyongo ataiyo. Tiga gwechanda aunty, Eh. ekero ore buya tori gocha kwangeni buya Nabo gaki. ngokorende bono iga omwana one ore omonwe mwomo. Yaya bono, ekero bire oo buna oigwete bobe iga tonya gwechanda. Eh. Nimaete ekero ore buya, kagokwang'eire echae korwa Nabo nyomba. igo omwana one. Eh. Eh. Nyaboke, ng'ai moise komina? Nware. Morangeria ngocha. Boyani, boyani, togochi nkorangerigwa ore. Baratiga naye kobucha ama amache aywo karanche gocha nkwane. Um, Boyani, Nyaboke, Eh. narigirie chingaki nkwane nainwe, neri nabeire busy mono. Lakini natagete gokwana nainwe naende for the last time. Igo monyigwete? Toigwete tata. Bas, egento egetang'ani Nyaboke, omanyete nakorigereiri sana. Aye nomonto kwang'eire gotwara omotwe omwomo egento egetang'ani. Tori koigwa gento ogotebiwa na nyoko moke. Omotagete koengerera ning'a moiseke omino bono omosubati omino eh. Yaya tari. Eh, inki kegendererete? Inche bono gaki nimete. Gento egetang'ani, echenchi ngango akoa ya mia mbili iga. Kera gaki tata inche ang'ete ebesa, echenchi eyio egatigara, nkamotebia mama eye nagore ecredit. Okogora ecredit okoira inki? Ogoakera ng'o? Chingogochia chimovie mtandao. Chigokora ki? Chigogokonya ki? Unless unless nebe arigete iga iga, gose onye onyuomire rori imanye. Takonyara gokana, takonyara gokana. Nyatichi gochakera bono iga, mogaka tagotumeka bobe. Nonyigwete? Mogaka takora ki? Tago igo tari ng'a gwachete iga oche osiberie abanto abanene chianga, obeke oigwe buya. Oirane okobekera esitoki. Yaya egento kware gokora ninki? Mpaka kwamotebi tagokora egento keria atari comfortable gokora. Onye chianga gakorora na chimobere obokong'u, Chimobe. chiamogaka agochitiga. Lakini gakorora mbuya are comfortable nabo akogenderera gosii. Tari omanyete? Sagini. Ogokora keria oigwete kere buya naye. Sagini. Sagini. Igo rero mokare na mogaka iga. Yaya, bono omanyete ebinto mbire orasoe Okorora ng'a ime. nagaokuneti kende eria apeti akaria. Yaya, kai, inche inche gokora ebiasara na mogaka. Nki rende okomoegera ki ngokwana igoro ye chianga? Mpaka ebikoroto kwamobangusire? Ekweri. Ekweri. Iga amana agasoa ne chibuti. Mogaka oito Kwamo mogaka, inchuo baka igaa tata. Inchuo tata omwana one, mokogoti one, rigia riane, ayio onsi nayao. Mpaka aye ekebande rero ntaete ontebi narari. Hee, nakure iga nkine kando boti moranakure. Mogaka. Mbuya ore korwa moiso onde nana okorora. Kende mwarosie mokondangereria buya iga rero more mwensi isiko. Naki? Motwe oyio oroche, kong'usore amafuta tata omwana one. Oyo? Eh. Goetia tata mpaka eoil yonsi. Sagini naki? Eye ne emaid nakoretera. Inki ekiakora? Agosiberia chianga, okobangusera mpaka ebikoroto, otiga gosibia enyomba, kwarora ng'a ne chianga agosiberia mogaka, egwapetie okarora omwakane. Mete, nabo bagotebia intwe omakonyane, bono kia namotebia ankonye. Bono agokonya buna ng'o? Naminyoka ase. Agokonya buna ng'o? Ase emiaka yao noganeiri gotebia omwana oyo obande agokonye? Wa. Eh? Kwani mwana omino takogokonya? Mbe ejinisi yao gogoteba tesibigwe na ebrush? Aye, Eh? egosareka bwango. Nere otaete ase igiki na ebiara buna eria yao ria amatobe moiso onde aria ase mware koria amatobe, nere otaete agosigikeria. Nkomogora ande amaguta aria okorosia ebichara. Mogaka, mogaka, korwa mambia gwakabogete inki gwakorire isiko igaa? Mbuya ngokoboria, korwa mambia gwakabogete gwakaruete buna, nonya na egetanda aa naye tonanyora nkiariri buna ong'ana iga, ng'a ogokwarera egetanda? Togosokire nonya na emeito eria gochia isiko iga aria otugute? Manya ng'a namaete igoro okorara naro okwara boronge kwarara. Ngocha konyuomwa naria bakwara.